We typically are interested in startups which has potential at least $1 billion. Unicorns. No. And this here we have... Mitä sä tuumat, Markku? En mä tiedä. Paha sanoa. Kyllä tää on siinä ja siinä. Ma ei saa ka aru, kuidas see on mingi asi, mida ei ole päriselt olemas. Mulle väärt $1 miljard. Mis sa sinna linna kipud? Emme, pane ära omas. Mida sa seal üldse tegema hakkad? Ma olen ettevõtja, emme. Tõnu, maailma parim programmeerija. Õie. Ja ma ei ole huvitatud. Sa ei oleks siin, kui sa ei oleks huvitatud. Ausõna, kui keegi ütleb mulle, et ta teeb äppi, siis on umbes sama aja, kui ma ütlen, et ma teen gangsta äppi. Investori raha, see on nagu raketikütus. Kui praegu seda teie sapakasse panna, siis teie sapaks lendab õhku. A lot of these people will fail. Success is, it's like finding a unicorn, a mythical creature. Kus ma elama hakkaks üldse? Mul on Mustamäel päris chef Kando. Chef Kando. Ja kuidas sellisele virmaga läheb? Virmal Kondo see on, jah. Me oleme praegu pre-revenue. Mis pre? Meil ei ole käivet. Kuidas sa siis kasumit teenid? I would like to invest 300,000 euros in your company. Yeah! I'm not gonna get naked. Money, money! Kurvi näed, siis ei pidurda, või tannad kaasi. Mine pärin looma enda. Ma olen näinud oma elus nii palju start-uppe. Usu mind, see siin. See on kõige potentsiaalikam asi, mis kunagi üheski häkketonist välja on tulnud. Pausad! Is the Uber guy gonna stay with us all day, or... It's not the Uber driver, Tom. Aadu is the captain of Estonian's manufacturing industry. Manufacturing? Oh my gosh, isn't like making physical things? He's an Uber driver. He just doesn't know it yet.